Tutvustan teile Tiibeti viimase ent. Et siin ta siis on selles klaaskausis 24 tundi hapnenud. Ja Tiibeti viimase ent produtseerib siis hapnemise käigus väga võimsa probiootilise joogi, mida võiks nimetada pigem keefiriks, sellepärast, et siin sees on nii probiootilised bakterid kui ka pärmid. Nii et väga võimas sooletrakti töö stimuleerija, immuunsuse tõstja. Me teame, et mikrofloorast sõltub 80% meie immuunsusest, nii et väga võimas jook igasuguste probleemide puhul, aga enne kõike ka neile, kes kannatavad kõhukinnisuse käes ja kõhukinnisus on tänapäeval suur probleem. Nii et võtame selle piima ja valame selle siis läbi plastiksõela, kurname. Tiibeti piimaseen ei armasta väga metalli ja ega ta plastikusse ka väga hästi ei suhtu, aga niisuguse kiire läbikurnamise me võime teha siiski läbi plastiksõela. Aga muidu kui see hapendumine toimub, et siis ikkagi võiks valida kas klaasist kausi või siis keraamilise nõu. Ja nagu te näete, siin on siis see bakterite arhitektuur. Niisugune tselluloos, ma ei oskagi öelda, mis see on siis ehitis. Ja siin sees nad siis rõõmsalt elavad ja toimetavad. Ja see seenekene meenutab natuke tõesti lillkapsa õisikuid ja ta kannatab väga kenasti niisugust lükkamist, tõmbamist, et ei maksa karta, et me talle niimoodi liiga teeme. Seen on nüüd siia peale kurnatud ja selle me siis paneme uude puhtasse kaussi. Ja valame siia uue piima peale ja piima võiks olla kuskil 3 korda rohkem kui seent ennast. Aga momentil mul rohkem piima ei ole, nii et siin ta siis on, see Tiibeti piimaseenest saadud keefir. Ja selle me valame kenasti klaasi ja joome ära terviseks.